Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 46. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesör Doktor Abdülaziz Hatîb. Babul Bexyî ev beşa he li derheqê zilm û zordariyê de ye. Hedîsa 588. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا فطر عن أبي يحيى سمعت مجاهدا. أبو يحيى شمرا گوتیه دبێژە فطر شمرا گوتیه ئەوی ژیش یحیا نقل کریه یحیا ش مجاهد صح کریه ئەوی ژیش ابن عباس هوری نقل کریه. قال ابن عباس گوتیه لو أن جبلا بغى على جبل لدك الباغي. هکه چیا که ظلم و زورداریه سر چیایی ده بکه خدای وی چیای بکه پچو پاری خدای وی چیای بحلینه. یعنی حق چیای مظلوم شیه ظالم بستینه. و حج کل حدیثی که دجی یا پیغمبر خدا ده خاطی دبیجه روژا قیامت خدا حق مهکا بسترو یش یا خویست خدانسترو بستینه. او مهکا سترو و هایی او بزنا سترو و هایی و وجا نحقیل یا بسترو کری یا ضعیف کری خدا حق یا ضعیف یا قوی بستینه. یعنی چیا که جی ظلمه نحقیه و زورداریه چیایی ده بکه خدا وی چیای ظالم یه بحلینه و جیب بد دینه. حديث 589. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا إسماعيل بن جعفر عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه. أبو سلمة هوتا نقل كرن أو يجيش أبو هريرة نقل كريا دبيجة أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال پیغمبر خدا هولی گفت احتجت النار والجنة فقالت النار جنت و جهنم ناف خدا کتن جدله. جهنم هولی گفت يدخلني المتكبرون والمتجبرون. حچی کسی خوامازن دبینن ین متکبر خدان کبر و ین زوردار و ظالم یه بین بکوین مدا. نخوا اشتا بقیمت از سر ترام ای جنت. وقالت الجنة جنت جهولي جواب خدا لا يدخلوني إلا الضعفاء والمساكين. انجق كسن ضعيف ومسكين نحقي لهاتي كرن وفقيرية طنگي دايوا وجا نکن حق خواه بستینن و صبر سر دروم خواه وضعیت خواه کرین. یعنی او عبد خدین مظلوم یه بین ببن مهوان ما نخواه اشتا بقیمترم از سر ترامه ای جهنمه هولی هفدرا کتن نقاشه. فقال للنار أنت عذابي أنتقم بك ممن شئت. وقال للجنة أنت رحمتي أرحم بك من شئت. وجا رب العالمين هولي مداخله کر گا ای جهنمه تا عذاب منی تو وسیله عذاب و عذاب و عقاب منی انتقم بك ممن شئت. از بواسطات بوسیلات او دین خوا او دین عبد خواه مظلوم شین کسی من بوه از بستینن وق از او دین خلوه وکم او دین عبد خواه ین مظلوم نحقیل و هاتی کرن او دین خلوه وکم. وقال للجنة رب العالمين الجنة رجهولي قد أنت رحمتي رحمة مني توسيلة رحمة مني أرحم بك من شئت. از بواسطاتا بوسيلاتا کسی مبوه از رحمه لی بکن. نخوا نحوجه نقاشیا نحوجه جدل النقب هوادا نوف هوادا. حديث 509. حدثنا عثمان بن صالح قال أخبرنا عبد الله بن وهب قال حدثنا أبو هانئ الخولاني عن أبي علي الجنبي عن فضالة بن عبيد عن النبي. فضالة كره عبيد هاتن نقل كرن أو جيش پیغمبر خدا هولي نقل كريا دبيجه ثلاثة لا يسأل عنهم. سه قسم انسان هنا خدا الروی و نانره پرس حال و ناکه. رجل فارق الجماعة. زلامك يعني انسانك جماعة مسلمانا دور کرده يعني خوش جماعة مسلمانا کربه و خوا ندو برخ جماعة مسلمانا. يعني دین اسلام در کتبه و خوا ندر رخ جواتا جواکا مسلمانا. يعني سر ده بکشینه. تفریقای بخنه قبا مسلمانا دا. و عصا امامه فمات عاصیا. بر رئیس دولت خرابه رئیس دولت اسلامه. مثلا انسان بیعت برا کربن رئیست و قبیل کربن اوش خورا کربن سروک و جا او انسان عصیانوی بکه به امریوی بکه اطاعیوی نکه. و فمات عاصیا سر و عصیان خواجی بمره. یعنی سر و به امریا خواه بمره خود روی وینا نره خود پرسا حال وینا که. فلا تسأل عنه فلا تسأل عنه تجي پرسا حال وینا که. و أمة أو عبد أبق من سيده. عبدك يانجي جارية یک افندی خوش رئیس خواه راوی به بری عفت هبین جاریه هبین و وجا سرکانیا و عبد و جاریه چه بی؟ حرب بی. حرب و نقب و اسلام و کفر دا بی. او حسیرن کفر بهتان گرتن او مثلا ددان رخ عائلن مسلمانا و دگوتان لواس بحی بنرن تشتو هم بخوی بدن واجی تشتو هم ورگری بدن واجی تشتو هم بخوی بدن واجی که هم چه بخوی هم چه بخوی و شوی بدن وا هم چه بخوی شوی بدن وا و بارن گران وا نکن. اگر هم بار گران وا بکی هم جی اهلی کاری وا بکن. و جا جورا گوتن عبد و جاریه. یعنی ین مرد گوتن عبد ین جن جرد گوتن جاریه. و جا اف عبد و جاریین رئیس سید خواه یعنی خواه خواه برافه خود روی واجینان را چونکه اف جی بی امریکا و عصیان که. و امرأة غاب زوجها. یک جی جنک مروه نحاضر به. غاب زوجها مروه نحاضر به. و کفاها مؤونة الدنیا فتبرجت و تمرجت بعده. چوبه ادارا مالا خواه بکه. جبو ادارا مالا خواه چوبش مالا خواه دور کد به. چوبه در که بشخله ناولادگاه خدا آن غربت بشخله. و جا جنوی پشوی را پشتیوی و رعایت تستر خواه نکه. و سر خواه وکه و لاش خواه وکه و خواه نیشا خوشانی نامحرم بده. کسی نرین و نه حلال خوشانی و بده. و جا یعنی حساسیت نامیسا خدا نکه. و تمرجت بعده پشتی میر خواه فسادیه بکه نقنجیه بکه. خود روی وجین که جینان ره خود پرس حال وجین که جینا که. و ثلاثة لا يسأل عنهم. سه قسم دجی هنه خود پرسوانا که خود روی وانان ره روی چه رحمت وانان ره. افکینا رجل نازع الله رداءه. او کسی يعني بالرداء رب العالمين يعني بيجي الشريك عظمة رب العالمين. معناه چیه؟ الرجل نازع الله رداءه فإن رداءه الكبرياء. رداء معناه عباية يعني عباية هن عباية خوده بيجي بلاش مراجبه. معناه چیه؟ يعني کبریا و عظمت مزناهی عاید خوده خاص خوده وایا و جا خواه مزن ببینه. بیجه مزناهیه دا و کبریا دا عظمت دا اجی شریک خوده ما. یعنی رب العالمین گوت الکبریا و ردائی والعظمت ایزاری. کبریا عبای منه. û ezamet jî kirasê min e, kirasê min e, heçî li vo mesela de xwe ber min re bike, yanî bîje ez jî şîrîkê vo tişta me, Ez rûyê wan nanêrim, pirsa xalê wan nakim. Fe inne rida'ehu'l kibriya we izarehu izzuhu. Heçke rîda'a Rebbil Alemîn e, ebayê Rebbil Alemîn e, kibriya'a wî ye, heçke kirasê Rebbil Alemîn jî izzeta wî ye. Yanî mana teşbîha izzetê dike bi kirasî ve, teşbîha kibriyayê dike jî Kebriya jî dikir bi ebayî va, heçî di vê va herdu tişta de şirîkahiya Xwedê bike, bîje ez bi serê xwe ezîz im, ez bi serê xwe mezin im, Xwedê li rûyê wan nanêre pirsa xalê wan nake, We reculun şekke fî emrîllahî wel qunutu min rehmetîllahî. Yê zelamê didwê, însanê didwê ku Xwedê li rûyê wan bi rûyê rehmetê li wan nenêre, Û pirsa halê wan nekî kî ye? Ew ew kes e ku li îşê Rebbil Alemîn de, li emrê Rebbil Alemîn de şikê bike. Yanî Rebbil Alemîn tiştê emir bike, got bi meselen nimêj bikin, got bi rojiyê bigirin, got bi zikatê bidin. Vêca şek û şubhe jê re çêbe, gelo ferz e ne ferz e? Gelo feydedar e ne feydadar e? Gelo sûddar e ne sûddar e? Yanî şek û şubhe bikin emrê Rebbil Alemîn de. Ya yê sisê jî wel qunûtu min rehmetîllah ew kesê ku hûviya xwe ji rehma Rebbil Alemîn bibire, hûviya xwe ji umîda xwe, hêviya xwe ji rehma Rebbil Alemîn bibire. Xwedê li rûyê wan nanêre, Xwedê rehmê li wan nake, pirsa halê wan nake. عن حدثنا بكار بن عبد العزيز عن أبيه بكار كره عبد العزيز أو يجيش بابا خو نقل كريا أو يجيش بابيره وي نقل كريا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أو يجيش پیغمبر خدا نقل كريا كو پیغمبر خدا هولي قوتيا كل ذنوب يؤخر الله يؤخر الله منها ما شاء إلى يوم القيامة إلا البغي. Çiqa gunehê heyî heke Xwedê bive yê cizayê wê texîr bike, şûnda bihêle heta roja qiyametê. Çi gunehê heyî her guneh heke Xwedê bive yê cizayê wê texîr bike roja qiyametê. Li dinyayê de cizayê wê nade. Îllel bexye neheqî û zordarî û zilm Mustesna, Ev he ji wa cuda ye, zilm û neheqî û zordariyê û zilm û neheqî û zordarî yek. Ve uququl ve uququl walideynî neheqiya li dêûbava, eziyeta li dêûbava, bê bêîtaya dêûbava ew qetî'etur rehmî yan jî eleqebirîna, munasebetbirîna ji bi mirova, bi eqrîba a, yanî mo eleqa xwe û munasebeta xwe ji eqrîbayê xwe bibire, mo benkê xwe ji xwe biqetîne. Ev her sê gunehê he, yueccilu li sahibiha fi dunya qeble el mewt, ji ber ji beriya mirinê hê li dinyayê de Xwedê ciza Yanî ecele bi acil, acîl, cizayê dide xweyê vo gunehên ha. Ev her sê gunehên ha. Kîşkên neheqî û zûrdarî û eziyeta dêwbava, bêîtaya dêwbava û birîna, qusandina, qetandina benkê eqrîbatiyê. Mû eleqa xwe û ji mirovê xwe jê biqetîne, Rebbil Alemîn hî ji beriya mirinê li dinyayê de ecele cizayê va gunha dide ebdê xwe. عن جعفر بن برقان عن يزيد بن الأصم قال سمعت أبا هريرة يقول يزيد كره أصم جعفر كره برقان نقل كريش كي يزيد كره أصم أو يجي دبيجه مش أبو هريرة صح كر صحابي پیغمبر خدا مازن أبو هريرة مش صح كر يقوله لدغوتا يبصر أحدكم القذاة في عين أخيه وينسى الجذل أو الجذع في عين نفسه. یکیش هوا زلیکی که الچوه برای خوی مسلمان داد بینه داره که شوکی که الچاو خدا نابینه، یعنی قصور خوی قصور برای خوی مسلمان قصور خوی ویه بچوک دبینه عیب و قصور خوی مازن نابینه. اف نحقیه. Yubsiru ahadukumul qazate fi eyni axihi yekê ji hewe zilikekê, çöpekê yanî li çavê birayê xwe yê misilman de dibîne ve yensel cezele ewil ciz'e fi eyni nefsihi şovikek yan jî darekê li çavê xwe de nabîne wê ji bîr dike wê yanî ehemiyet û qîmetê nade wê û belê ev jî tiştê neheqî ye. حدثني معاوية بن قرة قال كنت مع معقل المزني. معاوية كره قرة دبيجة أس دجال لنك معقل المزني بي. معقل المزني أس نك عالمك مازنة النكوي بي. فأماط أذى عن الطريق. يعني هن قرش مرشة هن تشتين مثلا وكا كوتشو وكا ام بيجي تشتي أزيت دد انسانو سر شر درخست. فأماط أذى عن الطريق شر دور رخكي أذى چه دشته؟ أو تشتي كو أزيت دد انسانو وكا كوتشو وكا ام بيجي دورو سر ريا بجا ضرر و أزيت بده انسانا أوش سر دون رخكي. فرأيت شيئا فبادرته. وجا مجي هنتشتي والديتن اش بشوي بازیم دقنا اش من لاسكر من دست خواست فكر از واتشتاش سر بدم رخكي بدم آليكي. فقال ما حملك على ما صنعت يا ابن أخي أي برازيمه چرا توکر دستم یعنی چه سوقاته کرد ته هولی تفگریه بکی تبچی واتشتا سر دی رخکه ریا انسانو بدی رخکه. قال رأيتك تصنع شيئا فصنعته. مدي تشتكر مجي ويتكر مجي أو تشتكر من ريج بريو هنگتا أو تشتن أزيت ضرر بدن انسانا تش سر ریا انسانا دو آلی که دور رخکه وجا مجي أو عيشكر متش خوراكري ميناك. فقال أحسنت يا ابن أخي. وجا قلت ما جلس بحي كر أي براز يما أي كرة برايما براز يما أفتش جلس بحي بيتكر. سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول مش پیغمبر خود صح كر هولي دقوتو من أماط أذى عن طريق المسلمين حچي كسي تشتك أزيت بده مسلماناش سر مسلمانا بده آلی که شره و پاقش بکش تشت أزيت بدنوا كتب له حسنتون. جرا خيرك تنویساندن جرا حسنيك و خيرك ثوابك تنویساندن. ومن تقبلت له حسنتون دخل الجنة. حچی قنجی کیوی به قبیل کرن یعنی قنجیوی به دیتن جبو رضا رب العالمین و جا مقبول به دیتن و مقبول به قبیل کرن دخل الجنة. أو بچه جنته؟ يعني عمل بچوك و مازن نگل مهمه. مهم یا مهم اوه عمل ما کریار ما تفگر ما جبو رضا رب العالمین به. حچی حسنک کیاوی خیری کیاوی قنجی کی کیاوی به قبیل کرن جبو رضا رب العالمین بدیتن دخل الجنة. یه بچه جنته؟ باب قبول الهدية. اف بيشو هل در حق قبیل کرنا هدیه دایا. هدیه یکی هدیه که دیه ده و جا کویه و هدیه قبیل بکه یان قبیل نکه. یه کنگ قبیل بکه کنگ قبیل نکه در حق و مسئله دایا. عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تهادوا تحابوا. أبو هريرة هات نقل کرده خدا جی راضی بده بیجه پیغمبر خدا هولی گفت هدیه بدن هفوده. یعنی هون یک بلا هدیه بدیده یه دیجی براش بر بلا اوج هدیه بده برای خواه مسلمان داوکو تحابو داوکو هون حش هفوده بکن هدیه بدن هف و داینستاندن هدیه بکن دقنا هون حش هف بکی دقنا محبت هوا بکه دل هوا هف دا دقنا محبت هوا زیده ببن. عن ثابت قال ثابت هات نقل کرن حدیث 595 ثابت هات نقل کرن دبیجه. كان أنس يقول. Enes, Xwedê jê razî be, sahabiyê Pêxemberê Xwedê mezin, sahabiyek mezinekê Pêxemberê Xwedê bî, hûrî digoto, Ya beniyye, tebazelû beynekum, fe innehu eweddu lima beynekum. Ey ewladên me, goto misilmana, goto ey ewladên me, ew ey kurkên me, tebazelû beynekum, malê xwe bidin hevûde, hediya bidin hevûde. Malê xwe li ber hev de serf bikin, malê xwe li ber hev de xerc bikin, feinnehu eweddu lima beynekum, ev ê bêhtir mihebetê bêxe neqeba hewe de, ew mihebeta li neqeba hewe de yê qewîtir bike û yê zêdetir bike. Babu men lem yeqbel el-hediyete lemma dexele el-buğdu fi'n-nas. Ev bêşa her derheqê wê wê de ye ku wê meseleyê wê mijarê de ku ew kesê hediye qebîl neke yanî mirov hediye hediyeyê qebîl neke kengê dema xeyîdandin û enirandin ketiye neqeba insana de ji bo hediyekê. Yanî yê yek hediyê bide yê di, yê di hediya wî kêm bibîne û yan jî mesela bîjin ne ew hediya min dayî bî ne weya min e filan wextê ew tiştê werî ketin neqebê de ketin halê de hingê hediye qebûl nekirin derheqê vê mijarê de wextê buxd û edawet Ket nav hediya de û hediye bî sebebê buxd û edawetê, şûna muhebbet û biratî û xweşiyê, şûna bibe wesîla va tiştê hûlî, bibe wesîla û sebebê buxd û edawetê, hingê mû hediye qebîl neke, derheqê vê meselê de ye. An Ebî Hureyrete qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Ehda raculun ehda raculun min benî Fezarete linnebiyî naqeten sallallahu aleyh wesellem. Bîje zelamê ji Benî Fuzare, ji qebîla Benî Fuzariya devekê da Pêxemberê Xwedê. Devekê hediye da Pêxemberê Xwedê. Fe'ewwedehu. Pêxemberê Xwedê jî bedelê wê dayê. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam malîma hediye qebîl dikirin lê belê nahişta pê bedel. Mutleqa yanî ewî jî hediyek ji ber va dida xweyê hediyê. Ew ê ku hediye dayî wî Pêxemberê Xwedê jî ji ber va hediyekê didayê. Vêca deveke hediyeyî Pêxemberê Xwedê kir, Pêxemberê Xwedê jî bersiva wê da, bedelê wê da. Fesexetahu, Veja ew ji enir, vê enirî got hediya me spehîtir bî şiya Pêxemberê Xwedê. Malî me hin însanê bê şiûr û bê yanî nezan û cahil mesela ehlê yanî ehlê kûçelên ereba, ehlên deştên ereba hebîn malî me hediye didan di qena hediye de malî me zanîn Pêxemberê Xwedê gelek gelek cûmerd e. Û gelek însanek merd e, nohêle pê bedel, nohêle pê bersiv, vêca hediye da Pêxemberê Xwedê, Pêxemberê Xwedê jî hediye ku 40 desta dabe, ew hediye dayê, heta zêdetir jî dayê. Rîwayetê de li şerha hedîsê de tê xwendin, yanî hediye, hediyê gelek meztir jî dabiyê, lê belê ew ji vê enirî, yanî biçûk dît, hediya Pêxemberê Xwedê biçûk dît, fesemi'e. Fesemi'tu nebiyye alel mînberî yeqûl, Me Pêxemberê Xwedê dît ço ser mînberê û hûlî xîtab însanan re kir, hûlî ji însanan re însanan re peyivî. Got, Yuhdî eheduhum feu'ewwiduhu biqederî ma indî, Yek ji hewe hediyekê dide me û ez jî qeder taqeta xwe Qeder tişt li destê xwe da, ez jî bersiva wê, cewaba wê didime û bedela wê didime, thumme yesxetuhu. Piştî hingê ew ew bi vê dienire, yanî bi vê nerazî dibe. We eymullahî, ez sond dixwim Xwedê, ez îro sond dixwim Xwedê, la eqbelu ba'de amî hâzâ minel arabî hediyeten. Piştî îro ez ji ereba hediyeke qebîl nakim. Tibbî hediya ez ji ereba qebîl nakim îlla min qureyşîyin, min qureşîyin, ancaq, incaq zelamik qureşî be, ehlê qebîla qureşiya, qureyşiya be, ew ensarîyin yan jî ensarî be, ew seqefîyin yan jî seqefî be ji qebîla benî seqîf, benî seqîf be û ew dewsîyin. Yanî va her çar qebîlê he. Cuda digire. Evên he çimku însanên esîl in û ev tiştê hûlî aqilê wan re derbas nabe û piranî hediya didin weke usûl. Yanî ne ku ji bo mesela em bêjin ez ê mirîşkê bidim da qena qas pê va bê. Ez ê mirîşkê dera qas pê va bêm û mirîşkê ji wê venade. Ne welî. Ne bi vê niyetê hediya didin. Ez xeyrî Qureyşiya û ji Ensariya û ji Seqefiya û Dewsiya ji vayên he xaric, ji va ji xeyrî vayê he ez hediyê ji tibbî ereba qebîl nakim ji piştî îro. Babul Heya, Ev bêşa hel derheqê heyayê de ye. Heya çi ye? Yanî fihêtî. Mû ji xwe fihê bike, ji navê xwe fihê bike, ji qîmetê xwe fihê bike, ji Rebbê xwe fihê bike. Yanî derheqê heyayê de ye, fihêtiyê de ye. Ev bêşa he. Hedîsa 597. An An Reb'î bnî Hîraşin qal, Ji Reb'îyê kurê Hîraş hatiye neqilkirin dibêje, Haddesena Ebû Mes'ûdin Uqbetu, Ebû Mes'ûd Uqbe ji me re got, qale, qale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem, got Pêxemberê Xwedê hûlî ji me re got, Înne mîmma edraken nasu mîn kelamin nubuwweti îza lem testehî fasna' ma şi'te. Ew ştexaliyên pêxemberên ew pêxemberên berê ştexaliya wa ya hatî kayî însanê zemanê me ştexalîkê yanî ew ştexaliya hatî kayî zemanê me yek jî ev e, Îza lem testehî testehî fasna ma şîte. Dema tu fihê nekî heke tu fihê nekî tişta te bi vê bike ev kelamik yê pêxemberên berê ne. Taş, Adem aleyhîsselam heta Îsa, heta Mûsa, heta Îsa ev ev ştexalî şiwa maye. Bo pêxemberî her ev ştexalî he gotine, gotine çi? Wah eke heke tu fihê nekî, tişta te bi vê bike, ti mane nînin. Yanî fihêtî sedik, engelik, maneek mezin e li neqeba li hemberî însan û neqenciyê. Wextê ew sed xirab ye, Ew heya fihêtî nemaye, êdî ti tişt insana zeft nake, ti tişt insana hevsar nake û himberî neqenciyê bal neqenciyê va. Eg heke ti fihê nekî, tişta te bivê bike. Ev ştexaliya he ji pêxemberan maye. Yanî ev mana vê çi ye? Ev esera wehyê ye. Yanî ev eynî ji terafê Rebbil Alemîn va hatiye îlhamkirin, hatiye wehîkirin bal wa pêxembera va, vêca ji wa pêxembera maye heta zemanê me pêxemberê Xwedê we dibîje aleyhîsselatu wesselam. Demek ki ştexalî peyivik gelek muhîm e. Yanî qaîdeyek gelî gelek muhîm e. An Ebî Salihin an Ebî Hureyrete, hedîsa 598. Ji Ebû Salih hatiye neqilkirin, ewî jî ji Ebû Hureyre neqil kiriye, Xwedê jê razî be, Ani'n-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, El-îmanu bid'un ve sittûne ew bid'un ve seb'ûne şu'beten, Îman heftî û tiştik yan jî heştî û tişt, nexêr, îman şêst û tiştik yan jî heftî û tiştik şu'be ne, yanî qism in. Îman çend qism e? Şêst û tiştik yan jî heftî û tiştik qism e. Çira şêst yan heftê? Rawî şek dike. Ew ê hedî ew zatê ku ev hedîs he neqil kirî nizane ne Pêxemberê Xwedê got şêst û tiştik ne got heftî û tiştik. Yanî îman şêst û tiştik şu'be yan jî heftî û tiştik şu'be ne, qism e îman, efdaluha la îlahe îllallah. Vêca efdaltirê, qençtirê, mezintirê, muhîmtirê wa şu'ba, wa qisma la îlahe îllallah e. Yanî serê îmanê la îlahe îllallah e. Em bijî qelbê îmanê, em teşbîha îmanê dibikin bi wicûdkê va, serê wê an qelbê wê la îlahe îllallah e. We ednaha vêca kêmtirê wê, kêmtirê îmanê, qismê îmanê, îmatatul eza anit terîq, paqijkirina tişta eziyetê bide insana ji ser rêya, ser rêya çayînhatina rêya insan tê re diçin, têne diçin, ji ser wa rêya ew tişta ku eziyetê û zerarê bide insana mû ji ser rê rake, ew jî qismişk îmanê ye. Wel heya'u şu'betun minel îman. Heya jî şubeyê ji îmanê ye. Yanî ya ya ji hemiya meztir La îlahe îllallah e ya ji hemiya biçûktir dayînrexkirina dayînrexkirina tişta zerarê bide insana ji ser rêya ye û qismik yanî qismik şubeyek ya îmanê jî heya ye fihêtî ye. Heçî fihêtûk heçî mesela himberî neqenciyê de yanî mesela ew qo yanî zara yanî cesaret pê re nebe ser neqenciyê fihê bike ew fihêtiya wî heya wî bibe mani'ê neqenciyê ew mu'minî kamil e ew mu'min e yanî heya jî şubeyê ji îmanê ye. Belê bila li vê dê bisekine heta dersek de bimînin xêr û xweşiyê de.